Losan mi pajayawan, bukod nung katutuan. Alleluia, alleluia. Tiyapo tadakuma kada kayo. Daytoy sumaganad na adaw tinasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadakwada, saan kayo nga madanagan ken mariribukan, mamati kay ti Diyos, mamati kayo met kanyak. Adu ti pagyanan ni Jebalay ni Amak, ket inak mangisagana iti pagyanan niyo. Diyak ko maibaga ito'y kada kayo no saan na pudno. Kalpasan ti papan ko pa nang isagana ti pagyanan nyo. Umay kay to alaen tapno ada kayo met iti ayan ko. Amuyo ti dalan agturong iti papanak. Apo kinuna ni Tomas saan mi nga amuno sa dinno ti papanam kas ano nga rod nga amumi iti dalan. Siyak ti dalan ken ti pudno ken iti biyag. Awan ti makapanit ti Ama no di magnakanyak insungbat ni Jesus. Kakabsat ken Kristo ti Ebanghelyo iti Apo. Kakabsat ken Kristo inakman ni rugi ti panangibingay ko kada kayo bayan iti daytoy a pagsasao ti Ingles. Death takes the body, God takes the soul. Our mind holds the memories, our heart keeps the love, and our faith always let us know that someday we will meet again. Naimbag nga agsapa kada kayo amin kakabsat ken Kristo. Good morning, Apo. In behalf of the family kayat kuman apo ken kahit kuman nga ikanta ken palubusan dakman nga ikanta daytoy nga kanta daytoy ket familiar in relation matlaeng iti daytoy nga panangibingay ko apo. Now we want to thank you for the love you gave. In your hearts you've hidden every sorrow, every pain, showing only to us, showing only your smile. Thank you because you have given us life, taking for you only sorrow and pain. So now our hearts want to thank you, Mama. Thank you for your great love. Even if tomorrow we're no longer at your side, your love will remain as a light deep in our hearts, as a light deep in our hearts. Kakabsat ken Kristo, awan ti daddu mga amo, ako iti ayat na daytoy nga inatayo iti daytoy nga pamilya na ken iti daytoy metlaeng a komunidad na. Ken ayat metlaeng daytoy nga pamilya iti daytoy nga inatayo nga ni Margaret Agpalo. Isut gapo na nga no apay nga nagdawat da iti misa ken nagdawat da iti panangikararag para iti daytoy nga inatayo nga uray no innemen nga tawen nga awanen iti sibay da mamatiak nga iti puso ken ti panunot da si bibiyag lata daytoy nga inada. Kuna nagarod kakabsat, the love of Margaret Agpalo will still remain as a light deep in our hearts. Uray no innemen nga tawenen nga naglabas ken suminan kada tayo ken nangruna kada kayo nga pamilya na kakabagyan na ken komunidad na daytoy patpat gen yung ina ken kapsat still kakabsat ken Kristo at datay ditoy nga mangipaay iti lagip ayat panagyaman tayo ken panangikararag tayo iti daytoy nga inatayo babaen iti daytoy na santuan ang isa. Kunada nga rod iti pagsasaw ti Ingles, death leaves a heartache that no one can. Kakabsat ken Kristo,
iti lapida, iti maysa nga minatay tayo, ket kanayon tayo ikabil, dagiti naganda, tapno ipakita iti membros, iti pamilya na, nga kanayon da nga lagipen, dayta nga minatay da. Kunada nga rod, our dead loved ones live in our memories. Death is the journey of the family, the dead member of the family, and the community he belongs. Kakabsat ken Kristo nga no natay ti maysa nga membros ti pamilya tayo haantay nga kunaenen nga nalpasen nya no diket daytoy ket agtultuloy nga panagdalyasat no apay kakabsat ken Kristo taadda tayo nga kanayon nga mangilagit ti ayat ken panangikararag tayo iti daytoy nga inatayo. At ang kanayon kung makikita nga caption iti tarpaulin nga kunana ijay no aday ti maysa nga minatay iti pinakababa na kakabsat ken Kristo kunana nga kanayon we love you and we will not forget you. Daytay ti promise tayo kakabsat no aday ti maysa nga minatay tayo nga we always love you and we will not forget you. Nga uray no 50 years nga natay ti maysa or manu nga tawenen nga natay ti maysa nga minatay tayo still at dalata ko mga agbarbara jay ayat tayo, ken jay lagip tayo, iti dayta nga maysa nga minatay tayo. Magunod tayo laeng daytoy, every time we pray for our dead loved ones. Mag-i-offer tayo iti kararag kakabsat, ken Kristo iti maysa nga minatay tayo, ang kadiidjay tayo lang nga malagip, nga si bibiyag lata, ken at dalata nga parte, iti pamilya tayo, iti uneg ti pamilya tayo, iti maysan nga sumina kada tayo. Kunana nga rod kakabsat ken Kristo, iti maysa nga libro nga nabasa, what benefits the dead more is the prayer we offer them, because our enduring love for our departed loved ones find expression, therefore, in the prayers we offer them. Ijay kakabsat ken Kristo nga mariknamot kano, iti maysa nga minatay tayo nga si bibiyagda, tunggal mangi-offer tayo iti kararag para kadakwada. Kunana metlaeng kakabsat ken Kristo ni Saint Monica iti anak na nga ni Saint Augustine idi maudi nga anges nan kunana ijay bury my body wherever you will, but one thing I ask of you, that you always remember me at the altar of the Lord wherever you may be. Siguro kakabsat ken Kristo damdamagan tayo, ti kaunggan ti puso tayo, apay kad nga agkararag tayo pay laeng iti minatay tayo. Apay kad nga kararagan tayo pay laeng kat nabayag meten. Mabalin lang siguro nga DJ umuna nga tawen na, mabalin siguro DJ pay laeng, takabarbaraan pay laeng, di lagit. Ngano apay nga uray no manu nga tawenen ti naglabas kat still. Agi-offer tayo lata iti misa, agi-offer tayo lata iti panangikararag iti minatay tayo. Umuna kakabsat ken Kristo nga rason na siguro ket no apay nagkararag tayo because we love that person nga minatay tayo. No apay nagkararag tayo gapwanan tayo idi si bibiyag daytoy nailatak kada tayo ti ayat na daytoy nga inatayo. Adda daytoy nga ayat na. Isut gapo na nga adda nga karkararag tayo gapwanan ta agbarbara latta. DJ ayat na nga imbati na daytoy nga inatayo para kada tayo nang nangruna kada kayo nga pamilya na. May kadwa kakabsat ken Kristo no apay nga karkararag tayo tapno kayat tayo manen nga pabyagan ti lagit tayo iti daytoy nga inatayo. Hangkad di kakabsat ken Kristo saka tayo lang malagit iti maysa nga minatay tayo no ijay time mismo iti nakatayan na anniversary na. But usual days kakabsat ken Kristo no palabasam titawen dagiti kun natin nga magmagna nga aldaw kaslangay nga awan pay laeng. Ti panunutan tayo no nang celebrate tayo ti anniversary, ti panunut tayo manung ket no next anniversary na. Ngano tunggal lagi offer tayo iti kun natin nga prayer para iti minatay tayo. Ngay malaglagit tayo lata every day of our lives. Malaglagit tayo lata daytoy nga agbyabiyag daytoy nga inatayo iti sidong tayo uray no antayen makikita isunan physically. Kunada nga rod kakabsat we are in the communion of the saints. Nya?
gamin iti pamati tayo kakabsat ken Kristo ket adda ko natay nga Pilgrim Church, datayo DJ nga si bibiyag dito rabaw ti daga, adda ko natay nga Suffering Church, ken adda ko natay nga Triumphant Church. Datayo nga si bibiyag or Pilgrim Church, datayo ti mangikarkararag kadagiti adda iti Suffering. No anya ti adda iti Suffering Church kakabsat ket dagiti kakabsat tayo nga kunatay nga adda pay lanje purgatorio. Dagiti kakabsat tayo nga birbirok pay laeng ken mangnamnama iti kararag tayo. Tapno madalusan da iti basol ket sumangat da iti Triumphant Church. Ket dagitoy met adda iti Triumphant Church, dagitoy iti langiten isudamet ti mangsubalit nga mangikararag. Kada tayo nga si bibiyag ditoy rabaw iti daga ken nang nangruna kadagiti adda iti Suffering Church. Tinasantuan a misa kakabsat ken Kristo iso iti katanukan ken kangatuan nga kararag nga mabalin tayo nga mai-offer iti maysa nga minatay tayo. Tatinasantuan a misa kakabsat marikna tayo ti kaadda ti sibibiyag nga Dios babaen iti anak na nga ni Apo tayo Hesu Kristo nga natay samet la nagungar ket naikkan tayo iti namnama iti panagungar dagiti amin minatay tayo. Isut gapo nakakabsat ken Kristo no apay nga gitatdaton tayo iti nga santuan a misa tapno met makaited tayo Apo iti liwliwa kadagiti pamilya nga imbati iti dayta nga minatay tayo. Ket siguro kakabsat isumet ti rason na no apay nga natipon-tipon tayo tatta tapno makikaysa tayo iti dayto nga pamilya iti kaririknada lagitda ayatda ken panangikararagda iti dayto nga inatayo nga ni Margaret Agpalo. Ket kakabsat ken Kristo unanay jay pagsasaw ti Ingles, death is not the end of the story. Nung naipunpun mo ti maysa nga minatay mo or no manung nga tawenen ti naglabas hanto nga kunaenen nga awanen isunti pa ka sardengan nan ti pakaistoryaan ti maysa nga minatay tayo haan kakabsat ken Kristo. No diket agtultuloy latta nga si bibiyag daytoy nga lagit tayo iti daytoy nga inatayo no itultuloy tayo dagiti rinugrugyan na idi si bibiyag pailaeng ditoy rabaw iti daga. Ni inatayo nga Margaret Agpalo idi si bibiyag pailaeng ditoy rabaw iti daga adumet ti kunatay nga inararamid na nga nasayaat ken naimbag iti panagbiag na. Ket kayo nga anak na, kayo meron sa pamilya na, ken kakabagyan na, ken iti komunidad na, isu kumamet iti iserrek tayo iti puso ken ti panunod tayo no kaya tayo nga agbiabiyag iti inaldaw nga panagbiag tayo dayto nga inatayo aramid tayo dito nga inararamid na nga nasasayaat ken naimbag iti si bibiyag pailaeng ditoy rabaw iti daga. Ket nga rod iti daytoy metlaeng panagkararag tayo ammo tayo nga ti tattao ditoy rabaw ti daga awan ti kunatay nga perfect. Amin tayo ditoy rabaw ti daga ket we are all imperfect. Adu dagiti nagkapkapsutan tayo, adu dagiti nagkurkurangan tayo, ken adu dagiti nakabasbasulan tayo. Ket babaen iti panagkararag tayo, nang nangruna iti dayto nga inatayo, ikararagan tayo tapno mawaswasanen kadagiti mulit iti baso nga nibatbati ken kuana, ket itultuloy na nga mang celebrar iti manunga tawen met nga panang celebrar na iti death anniversary na iti biag na ijay ngato. Ket nga rod, kada tayo kakabsat, nang nangruna kada kayo nga pamilya na, ikararagan tayo, iti maysa ken maysa kada tayo, tapno maamiris tayo kung mga kankanayon, iti ginaimportansya iti biag, nga inted ni Apo Diyos kada tayo, dito'y rabaw iti daga. Tapno no dumtento mat iti tiyempo tayo, mabalin tayo tunga kunaan ken Apo Diyos, inaramid ko Apo Diyos, ti pagayatam, iti si bibiyagak pailaeng dito'y rabaw iti daga. Ket nga rod kakabsat habang si bibiyag pailaeng ti maysa nga membros iti pamilya tayo iparik na tayo kadakwadan nga importante da ken ayayaten tayo isuda habang si bibiyag da pailaeng ditoy rabaw iti daga. Tuloy tayo nga rod nga ikararagan daytoy nga inatayo nga ni Margaret Agpalo ken dagiti amin nga intentions nga naidaton itata nga nasantuan a misa. Tumakder tayo amin para iti kararag sa pasat
Kakabsat na gungar ni Kristo, kadagiti na ket tutugawitan, ti makanawan iti Ama, tapno agnanayon nga mangibabaet iti simbaan na. Iti panagtalekta iti Diyos, iso nga mangipangag kadagiti araraw, dagiti mamati ti anak na. Ikay satay, dagiti kararag tayo, nang nangruna iti dayto nga inatayo nga ni Margaret Agpalo, ket kunatayo iti tunggal panggep, apu denggen nakam kadi. Apo denggen nakam kadi. Iti bunyag, inawat ni Margaret ti silaw ni Kristo. Pagsyatan itan ti sipnget ket iturong mo alumasat kadagiti danong ti patay. Ita kaasim dawatan ni kankaam. Apu denggen nakam kadi. Nakiranod ti kabsat ni ani Margaret iti langisaan ti mangisalakan. Awatan ko man ang makiranod iti nailangitan a padaya. Ita kaasim dawatan ni kankaam. Apu denggen nakam kadi. Adu agay gagayem ken kabagyan ni ti umuna a pinumusay. Ngem da kami ket ururayan ti pagarian. Itdem kadakwada ti agnanayon a pagtaengan ti sidong ti anak niya. Ita kaasim dawatan ni kankaam. Apu denggen nakam kadi. Pinaldaw nga adu ti matay gapo ti kinaranggas, gubat ken bisin. Ipariknam ti kaasim kadagiti agsagaba. Gapo kadagiti naglabsing ti ayat. Ket urnungen da ida iti agnanayon na pagarian ti kapya. Ita kaasim dawatan ni kankaa. Apu denggen nakam kadi. Makasapol itan ti liwliwa ng nama ti pamilya ken gagayem ni Margaret a kapsat kayo. Patib kerem ti pamatid da, ken pukawen ti panagduwa-duwa iti daytoy a panagladingit da. Ita kaasim dawatan ni kankaa. Apo denggen nakam kadi. Intay metinayon, ti karawada di Agpalo, iawing ken mani awing ken ni Cornelio Ewo. Diyos nga apumi, sikatimang kaditi kapaken sa lunat, kadagiti amin na kararwa. Denggen ti kararag ni Yesu Kristo, mangisalakan, ken dagiti araraw, dagiti tataum. Isuda nga nasubot, babayan iti dara ti Cordero. Pakawanem dagiti basbasol, dagiti amin na matmaturog ken Kristo, et nagdenda iti pagayam. Dawaten mi daytoy gapu ken Yesu Kristo nga anak mo ken apuni. Amen. Santuem katu apu
Apo mararag tayo kakabsat, tapno daytoy daton tayo makay-ayo ti Diyos Ama manakabalin. Amen. Apo awaten na kuma, dagitoy adaton, dagitoy imam, ken may paaya makadaydayawan, tinagan na, ken kastame ipagimbagan tayo, ken tikadagupan, tinasantuan ng iglesia. Apo babayan iti ayat mo ni Kristo nga bukel kami ang may sabagi ti daytoy a sakramentum. Awatem ka dagitoy adaton mi iti daytoy panangidaw dawat mi iti panakaisalakan iti daytoy nga inami nga ni Margaret Agpalo. Alay mong ka din nga mailano iti gloria ti anak mo. Gapu ken Jesucristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Ti Apo tadakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tay ti Apo a Diyos tayo. Puno na may kariket rumbeng, anong miket pa kay salakanan mi, ada kami ti amin na tiyempo ken diso, kanay nga Diyos, gapu ken Kristo nga apo mi, iswa sinagaban na ni patay, kanusan minto sa gabahin tag nanayon nga ipapatay, iti kinapudno na kinayat na nga sulain ti matay, tapno diabrek sa tadakang amin, agbyag kam kuma nga agpaay ken ka. Anan sa tamakidanggay kami kadagiti angheles ken arkangeles, ket agraragsak kami nga mangidaydayaw ken ka ket kunami. Apo abika kinasanto ket sikat gubayan iti amin na kinasanto. Gawatin ni nga rute ipay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tamno pagbalinem ket ipay mo ida kada kami abagi kendara ni Apo mi a Jesucristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana alain yu ket mangan kayamin iti daytoy ta daytoy ti bagi iso miyawat to ami paay kada kayo. Kastame talpasan day di panang rabida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket tuminum kayamin iti daytoy ta daytoy ti kalis iti darak darat ti baro ket agnanayon atulam isu ami buyat to ami paay kada kayo ket kada tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden nyo daytoy a pangilaglagip yu kanyak. Iwaragawag tayo ti misteryo ti pamati. Hoy si Kristo, natago si Kristo, ya jumatong Tuhan umos di tiempo. Hoy si Kristo, natago
laglagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka tempay mo a may kari kami nga da dito'y saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami makirano diti bagi ken dara ni Kristo pagkay kaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagipem kadapot ti simbam nga nisaknap ti sangalubungan ket pararayon tayat na Diyosan. Laglagipem met ni Francisco Santo Papa mi ni Pudencio Andaya Jr. nga obispo mi. Dagiti amin na papadi ken dagito yung pamilya ken komunidad nga natipon nita nga mangikararag iti dayto nga inami nga ni Margaret Agpalo. Laglagipem kadapo dayto nga inami nga ni Margaret Agpalo, babaen daydi pa nagbunyag na nairanod ti papatay ni Kristo, mairanod met iti panagungar ni Kristo. Laglagipem pay apo dagiti kakabsat mi matmaturog kasi nanamay iti panagungar danto ken amin dagiti pimusayen iti sidong takasim nang runa ti Kararwada Divina Agpalo, Pia Awing ken Mani Awing ken ni Cornelio Ewok. Babaen daydi awaten kadida iti sidong taranyag patan ken ka iti rupan rupa. Dawaten mi apo te pay mometa kaasim kada kami. Aramidem kadi maikarikam amin tagnanay na biag ket makiranod kam to ken gasata Beren Maria nga ina iti Dios. San Jose nga nagasat nga sawa na. Kadagiti nagasat nga apostoles ken kadagiti amin na sa santos. Isuda nakapudno nga nagserbi ken ka ditoy daga. Makikadwa kang tumetad kadakwada nga maitantan o ken ang idaydayo ken gapu ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti Espiritu Santo, irok no imiken ka. Akas may nga pamilya nga anak ng pamati kenamnama ti panagungar dagiti amin minatay tayo kararag ngayon suro ni Apo Jesus kada tayo. Jingajan
Dawaten mi ken kaapu tay salaka na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem ka da si ayati kapya kadagiti aldaw mi ket babayan ta panulong takasim kada kami. Kan kanain kumalain nga iti basol mailisi kami ken iti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi iti kinagasat anamnamaen mi. Ken ti ay na po Jesu Kristo anang isalakan kada kami. O wapo mi Jesu Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti bati kada kayo kapya nga gapukan yak ti tedko kada kayo. San ka dadagiti basbason mi timingmingam na digiti pamati ti simbam. Ket kas mayan nuro ti pagayatam ipay mo ka da si asiken kwa na ti kapya ken panagkaykaysa. Si kangabya ken agari ti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kapsa tintay nga di pahay ti kapya ti Diyos iti maysa ken maysa kada tayo. Peace. Kakabsat atoy na po tayo, Yesu Kristo, nagpuna siyakti dalan, ken ti pudno, ken iti biyag, ti amin na mamati kanya, kadapiyag ang agnanayon. At to'y ti kordero iti Diyos, at to'y ti mangikat, kadagiti basbasol iti lubong, nagasat tayo amin anayaban, iti daytoy padayana. Apo, Diyak may karino, may katanya, Masala sa ulo, may mabagan mo, bago. karap. Ibagi kendara ni Kristo, panatay ti biyag agnanayon.
sumararag tayo. O wapo miya Diyos, ni Kristo nga anak mo, imanukad kadwain na kami ti panagdalyas at mitibiyag, ket umay kami iti pagariam. Ipay mukad, takaasim, tababayan dito yung sakramento at Eucharistia, rinambakan mi, ni Margaret Agpalo nga inami, makadanon medyak nanayon nga padaya ni Kristo sa dilangit, gapumetlain ken Kristo nga anak mo ket Diyos, Kristo makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga nanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo tadakuma kada kayo. Basta kumana. Ket bendisyon na tayo ti managayat ken mananga sa Dios itinaga ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti panangidaton tayo ti nasantuan na misa iti daytoy makainem nga death anniversary daytoy nga inatayo nga ni Margaret Agpalo intay ti ayat ken kapya iti Apo. Agyaman tay iti Dios. Okay, so yan pa lang before sa atin dito. Tukaw yan. Before yung kantaon to ng final taon na. Yan namin na inan pa nagyaman ni yan na kumalian sa sakripisyon yung malian. Father, salamat. Natin na yan na Chayupa o youth choir. Kami si Dimong si Chayupa. Salamat ang Chayu. Kanang sakripisyo yung mali. Yung manang chuchan. Natin na yan na susunod po no mga piyato. Salamat. Malayo. Na yung susunod na pasil. Na yung aruba. Salamat. Ang Chayu. Amin. Kamuhin pasalamat niyan sa yung Dimong si Chayupa. Youth. Awat si token na ito niyan kayo. Para electric guitar ang Talaga. Wow. Sabi mo lang si Gimong yung father niya. Thank you. And amplifier. Wow. Cognitive mal ito sila payag nito. Kaya niya babragsak sila payag niya. Watan ni paano kanyal ka na tabagin ti simbahan mo lang. Ano yung mga panggamit ng pangsimbahan. Pangsimbahan lang. Oh. Oh, wow. Testing na ba ito? Oh. Kaya po, the Palo family, salamat. Thank you, father. Let's accessories. Ay, payawatan namin, Al. Payawatan.
Alright. Alala. Get your guitar. Agar picture kalau ni aku. Goreng ano. Ay, wala ka dyan. Ang arod niya, no? Takto kayo, takto na. Live, dahil yung matanya. Tugaw din yung nga. Doon, Tugaw din si Sango. Tugaw. Girls. Okay. Stop. Okay. Talaga ang aura mo. Nagkaroon ng setup. Yung palu-palulihan pa. Ha? Oh. Set upload ka pa, i-ano kayo. Tingin na kalay, back timer. Kalay, back timer. Oh. Hello, madam. Hello. Live from YouTube. Kalinggay Tai Chi. What's up? Hello, madam. Hello. Live from YouTube. Kalinggay Tai Chi. Handa. Hello, Dalisay. Hello. Cook. Hello, madam. Hello, hello. Person. Pusang cook Live na ti YouTube. Ha? Agad siya to. Hello, Mi. Ang cantik. Jadi Injan ayah saja ni kalau Injan Carabao Injan mango. Ni pun na mas mungkin nakatila. Ang siyod salas kayo yan. Lang siyod salas. Manang Ay, una yan. Amin na natasan mo ka.